bodol mani poribo chwng tini nukha je age ek dino chwng Tripura hal kaisa chwng majority tongmani dini din, dini din, day by day chwng tini minority wngkha. Ei karon, tamoni hwnkhe chwng naidi chini Tripura hago chini si sason wngkhai chwng buini dophai onek chwng tini, tamo hwn, phemolok jago, si karone chwng onek Congress khaika, BJP khaika, CPM khaika. Chini borok tini bibhinno jaga daro soi tok hai khai bujak tongjagwi chwng tini, tamo hwn, butharjago, chwng kunu bisar manya, kunu chini bai ain kwrwi, kunu chwng justice manya. Ei karone chwng tini jehetu tini chini Maharaja, obono ang ani bektigoto ang bono songo je bo chini ekjon Mahadevota, soyong sompurno bo chini Bhagwan Ishwar Prabhu ang bono mana khaio. Obo ta jehetu bini ekta tabuk, bo jotono obokjak je thansa wngdi, chini Greater Tipraland chwng sanamni thansani bina tai chwng kichu chwng khaimaya, chwng kaisa bai kongphai ma chwngya. Oboni bini ahabbone, bini lingkhong bai, bini kok rangchak bai lingkhongmani no ang bo kaisa tini bini sengkrak wngwi, ang bo kaisa bono phan rwgwi, jehetu chini i Tripura hai chini tribal rokno, bukhungra rokno chwng jehetu mukti nani bagwi ang bo kaisa bini tini chini bubagrani logi phaikha. Hambai. Nini logio khorok bwswk rok twi phaikha? Abo khorok bwswk ang hwnkhe belai khe tongthokjakmani se. Mane kaisa ba ang communication wngya jak, ang saichungno ma phaikha khachigwi. Karon obo ani atta bisas tongnai, agami dino obo bok joto ani logino bok phaibainai asa khaio. Phainai salogo nwng nini logio je phaiya rokno phainani bagwi bwswk jora twi kok. Ani joto, ang joto message, ani kaisa ani ang message rwnai je tini i chini samuno eta guluk kuthumani pandani bakhatwi, karon tamo hwn, joto chwng nukjak je goto koyekta mas swkang chini Biswajit Debbarma kaisa bo fire ekta, tamo hwn, bo tamo hwn ekta fire service khai bo. Fire serviceman bo. Tini bo tini nogo chuti phaitani ebong sorkari ain mutabek 144 aini mutabek bisingtwi sorkar tini bono ain rijak, jemon to panch jonni above kuno cholakalin thangmaya himmaya. Er moidhe bo tini no phaitani, ki karone bono tini, tamo hwn, Panisagoro tini buini dophani borok tini bono o khaiwi, ar kaiwi bono tini sui bumani hai, suino tokthana khai toktharjakha. Omoni chwng justice manja, bisar manja. Ei karone Tripura hago chwng tini chwng mari mano ma tongglak, emon chwng dine din chwng tini bilupto ba komorni dik dia thai tongo. O jora tongsani ang message rwnai chini dopharokno, joto takhuk bukhuk, ani ma phani somanrokno, ani sak chalairokno. O jora tongsani chwng phainangnai. Jora kintu nono naisingya, jora no sinung man ripingnai. Oboni bagwi ani jottono ani je ano naitongnai, ei sara chini o all Tripura ni chini kungthai bara chakri chanai, gudok chanai, mwkhwi chanai, obono ang koinai, jahate chini or tai i 10 mas bisingo jehetu chwng kwtal kaisa, ang asa khaio, kwtal kaisa chwng sal nungnai. Chini kungthai bara 2023 ni pore kwtal chini bagwi kaisa kopal sal achainai asa khaio ang.